Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan nang diwakili staf ahli bidang pemerintah, hukum, wan politik, wayah pembukaan rapat koordinasi Desk Pemilihan Kepala Daerah Provinsi wan Kabupaten Kota se-Kalimantan Selatan, menyampaikan jika Pemprov Kalsel optimis untuk menjaga kedaulatan negara, persatuan wan kesatuan bangsa, serta mewujudkan demokrasi nang bermartabat di Banua Kalsel Babussalam. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan nang diwakili staf ahli bidang pemerintahan, hukum, wan politik, Adi Santoso, wayah pembukaan rapat koordinasi Desk Pemilihan Kepala Daerah Provinsi wan Kabupaten Kota se-Kalimantan Selatan di salah satu hotel di Kandangan, Hulu Sungai Selatan, Jumat 8 November 2024, menyampaikan jika Pemprov Kalimantan Selatan optimis untuk menjaga kedaulatan negara, persatuan, wan kesatuan bangsa, serta mewujudkan demokrasi nang bermartabat di Banua Kalimantan Selatan Babussalam. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan pun percaya dengan kerja keras, dedikasi, wan kolaborasi nang baik dapat menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. Pemprov Kalimantan Selatan mengajak untuk menjunjung tinggi integritas wan profesionalisme dalam setiap langkah nang diambil. Adi Santoso menyatakan kiranya sabarataan peserta nang terdiri dari KPU, Bawaslu, serta Satuan Kerja Perangkat Daerah di lingkungan Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan dapat menyambut momentum penting dalam perjalanan demokrasi, yaitu Pilkada serentak nasional tahun 2024. Menurut Adi Santoso, rapat koordinasi ini merupakan sebuah kesempatan emas bagi Pemprov Kalimantan Selatan melalui Biro Pemerintahan wan Otonomi Daerah Provinsi Kalimantan Selatan untuk memperkuat peran tim Desk Pilkada dalam mendukung penyelenggaraan pemilihan nang bertanggung jawab untuk memastikan bahwa seluruh proses tahapan pilkada berjalan dengan baik wan transparan serta akuntabel. Adi Santoso menyatakan, wayahini tahapan pilkada sedang memasuki masa kampanye nang telah dimulai pada tanggal 25 September wan berakhir pada 23 November 2024. Masa kampanye nang sedang berlangsung, ujar Adi Santoso, merupakan bagian penting dalam proses demokrasi nang memberikan ruang bagi warga untuk memilih pemimpin nang terbaik melalui informasi wan visi misi nang disampaikan oleh bubuhan calon. Namun perlu disadari bahwa di balik dinamika kampanye nang penuh gairah, tetap dipastikan bahwa sabarataan kegiatan berjalan dengan tertib wan aman, sehingga kada menimbulkan gesekan atau konflik di masyarakat.